Warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile añára Rohingya kemfo zedún asé, héçe bútottún añára hodún manúic zoma ói, duniyair zedún international lawr kowanin zowabet buzé de, edún zedún ofis ól asé, zeilla ICC court asé, UN Security Council asé, UN General Assembly asé, zeto dhoilla assembly ól asé, tamam assemblyr hañsé, tamam OICr hañsé, añára e hotá apil gorí de, añára e hotár bisar sai de, Bormar hókumote ze uggúa añára Rohingya koumore abar duniyaire fenti dahái, duniyaire ekkán bahana banai, ziyánore añára honó halotor mazé biccác nogorí, añára Bormare biccác goijjum de ótono, zeto foijjonto añárar ziyán bisar asé, jenosaidor bisar, e bisar yíanore ICC court ot loi zaiyére hól nogoré. Tóile añára Rohingya koum beggún ettefak ettehador sáñte world duniyair somosto manúic ólottún, somosto dec ólottún, rastro ólottún añára bisar saidde, añárar mosala ziyán jenosaid goijjé Bormar hókumote, yían de asé ICC court ottún añára bisar gán sair. Ar zodi añárare e fentir mazé tuáñra duniyair manúic óle añárare Bormare sáf buli buziyóre difolot dóile, añárare sániyan abar loi zai Bormar hókumote jenosaid goríbo, jenosaidor mukabela onora duniyai beggún zamin óiba. E hásiyote añára e hotán onorare sáf sáf gorí hoi felaidde, añárar bisar óilde ICC court ot loi zai Bormar hókumotore saza don. Yían añárar beggúnor torfóttun apil. Zodi añára zodi e Arkan hókumotor mazé zaiyére abar Bormar hókumotor bútore zai, añárar bútottun zodi eçe militari no dóile, añárar koum zodi fulic ói no fare dóile, añárar koum zodi hókumotor manúicor bútore cámil ói no fare dóile, añára abar sániyan jenosaid goríbo. Etolla añára tamam duniyair zedún rastro ól asé, zedilla Security Council asé, ICC asé, endilla asé, OIC asé, somosto manúic ólor hañsé añára ekkán bisar saidde, ettefak ettehador sáñte. ICC court ottún.